Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Epril, 2017 buidbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surki. Busidongor elaka Serakkuni Guangor mazé fañssán fara asé, fañssán farat asé de Ruáingga ókkolóre tará tará zulúm gorát asé hodún Ruáingga ókkolé. Mongdur uttore Longdong Hátifara duizon Ruáinggare militarir muntú foijjé de híanolla mariyaré lac gorí felaiyé, yá bade bicí beizzoti goijjé. Busidongor elaka Kuaindong, Monnoma Bellitong hoóde hé farar kessú Ruáingga ókkolé UNICEF-ottú aiyé de maloré kobza gorí há felér, zetarár hók hítararé nodiyaré. Duniyair Umam Muttahada Luncóre Kaunsilor mazé miting goijjé de héçe tinnán decóre nozor diya foré de héçe bútottu buli hoiyaré mitinor mazé fas goijjé héçe Bormaiyé asé. Mongdur doine Godusorar Sekkengot asé de bujiye raḍu baraibálla zulúm goré Ruáingga ókkolóre kosuri sára. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Busidongor elaka Serakkuni Auzu hoóde Guang íbar mazé fañssán fara asé. Héçe bútore sairzon Ruáinggaye ekzone ekkán ekkán torika loiyaré am Ruáingga ókkolóttu thiañ foicá loi ar am Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde yíanolla bóliyaré farattú ehón obordac ói baade hítara tók foóñsibálla bóliyaré ekkán aros goijjé. Sódor farar Abdu Mabud, ibár ham óilde Théram loiyaré íba hámica taallukat raké. Théramor mazé kessú Ruáingga ókkolór hálot óiya noóiya hoói baade arekbar sarang loi manúic uinoré ódore Théramot nize baade nize baze cáñgoriyaré mamala, 1 thiañr mamalaré 10 thiañ loiyaré cáñgori nizeyó há ar Théramotó kessú de, yíanolla bóliyaré farar manúic becá bicí perecan de yían. Yían farar am maincór dorhás. 2 lombóror mazé Baser Wacilla farar ibá taallukat raké de 21 lombór Sekkengor mazé. Ibáye ham gorédde ziín látthukén sára biyá goijjé ar farar mazé hone hon hálotor mazé asé iínoré hoói baade ar moto nize baze ódode híinor loiyaré cáñgore 10 thiañr mazé 100 thiañ loi baade nize adde ar Sekkem loi miliyaré gorédde yían farar am maincór dorhás. 3 lombóror mazé Cául Háder Ademiya farar, ibár ham óilde Murung Ócoromor fúañti táke ar Murung Ócoromoye zendilla ibáye advice de héndilla mutabek amol goré, ar ibáye zalla zendilla goittó hoó héndilla héndilla goré de, ar híbaye endilla muráfera zade manúic ókkolór dhak oinno oinno kuzolle ókkol loi baade héndilla goríyaré Ruáingga ókkolóre am maincóre zulúm gorédde yían farar maincór am dorhás. Yá baade 4 lombóror mazé zibá Raimmu Zaforulla asé Wacilla farar híbaye ódode héndilla óiya noóiya ham ókkol farar mazé ziín ór bóli hoó hoói Ruáingga ókkolóttu thiañ foicá loiyaré nize adde ar nizottú asé de pawar loiyaré héndilla hókumotor ofisar ókkolle mili zuliyaré nizor koumoré zulúm gorédde héçe bútottu híbayó. Yá baade iín beggúlon ói faredde hé farar zibá 2 lombóror Ócoromu Iliyas asé híbaye mouka dedde híanolla bóliyaré hítara gorí faredde. Ar Iliyas zibá asé híba uggúa farar zimmadar Ruáingga ókkolór baf hísafe híbaye zodi saádde óile zibá 1 lombóror uggúa Ócoromu Murung asé híte itaráre loiyaré gorédde zulúmoré rukái faribó bóliyaré farar maincé kiyas gorér yíanolla bóli dorhás goijjé de. Giyé de háilla Mongdur uttore Londong Hátifara hoóde yíanor mazé acanokot 3:30 bazedde tunor mazé uggúa militarir dhai goillé. Góli baade duizon Ruáingga acanokot muúntu foijjé de héndilla hári nofaré, hé tunor mazé hítara dunúzonoré dóriyaré becá bicí maradára goijjé. 1 lombórot Yunus bafor nam Olisan, ibáre maitti maitti gaattú jisimottú súri foijjonto gólai diyé, honó dhílla foran basaiyaré dáiyaré nizor janoré hárái faijjé. Yá baade 2 lombórot Zomir Húsen bafor nam Muhámmod, 55 bosór umor, ibáre dóriyaré maradára goijjé. Yá baade dari foijjonto furai di félaiyé. Endilla gorí maradára goijjé de ehón base ne nobase endilla hálotor mazé asé de hían farar maincé zanaiyé. Foittó din militari adde ar negasom fulic lunthíng ziín asé híine farar bútore góli góliyaré muúntu lot faiyé de óile hámaha endilla zulúm fottí ekzonoré gorédde yían farar am maincé zanaiyé. Ar ze zulúmman ehón Londong Hátifarar mazé foittó din gorér yíanolla bóliyaré farar am Ruáingga ókkol becá bicí perecanot asé de yían tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Busidongor elaka Kuaindong, Monnoma Pellitong hoóde yíanor mazé hodún Ruáingga ókkol ziín UNICEF, UNICEF asé, aró oinno oinno tonzim ókkol ziíne e hátkana modot goré, héndilla híinor kirdar ada gorédde héndilla hodún zimmadar. Iín beggúlunor Mein zibá zimmadar asé íba óilde Muhammod Toiyob, bafor nam Muslim. Íbaye yar agottú yó endilla kissú cis ókkol Rohingya maa bóinaindolla zetará hámil wala maiyafuaindor serang goré, híya baade tarálla kissú donate ókkol aiyé, modot ókkol aiyé, yá baade aró oinno oinno zetarár namor mazé aiyé, hítararé nodiyaré nize baade use gorí féle. Ar tufanor mazé gór bari báñgi zagói de hítararó kissú modot ókkol hókumottú aiyé de óile iínoró zimma ódode ada goré. Mogor honó cis furafur zetarálla aiyé hítara tók foóñsi nofaré, yíanolla bóliyaré farar mozlum gorib guruba Rohingya ókkolé dorhás goijjé de héndilla cis zetarár namor mazé aiyé hítara tók foóñsibálla bóliyaré aros goijjé de. Ar ehón farar mazé endilla ódode bagizar kissú mosola ókkol loiyaré dhoóñr mamela óibo bóliyaré becá-becí dhorar. Ziín ódode endilla bagan ókkolor mosola yó héndilla ódode unnóic bic goríyaré nizor muncá mutabek gorédde yíanoré farar maincé becá-becí perecan gorér. Ar hás gorí ehónor thaimor mazé Rohingya ókkol niyoli góliyaré ham horos gorí soli nofaredde yíanolla bóliyaré honó cis hítaralla aiyédde óile rasta iínoré bolok goijjé de óile becá-becí perecan lage bóliyaré farar aám Rohingya ókkolé zanaiyé. Yíanottú basibálla nizottú diya foredde woktór mazé tódde nizottú diyum aró endilla oinno mikkáttu aiyédde iínoré bolok goillé maincóttu bicí perecan lage bóliyaré farar maincé zanaiyé. Hókukul Insán Umam Muttahada Lunchuré Kaunsilor mazé uggúa mitin goijjé, ze mitinor mazé fas goijjé de tinnán dec ehón insánoré, insániyotoré maçi gorédde héçe bútore namor mazé zetarár uore suk diyaré saá foribó, héen hoiyaré Lunchuré Kaunsilottú fáisala niyalaiyé de héçe bútore Koriya, Suriya, Borma, e tinnán decór mazé insániyotoré maçi gorédde híanolla bóliyaré ehón suk raká foribó, héen hoiyaré Amerikar embasi zibá Lunchuré Kaunsilot asé híbaye nize baze hoiyé, yá baade Briticor embasi yó hoiyé. Zodi mamela yíanoré UN e fáisala nolor héen hoilé manúic ókkolóttu mon hóraf ói zailogói, hátiyar dóri mamela bicí dhoóñr gorí féle, yíanottú basibálla bóliyaré ehón bicí zorurot óiye héen hoiyaré hoiyé. Civil Right Movement News. Dóine Godusara Sekkéng ó Sekké Muye ehón nizor raçúre boçáibálla bóliyaré Rohingya ókkolóre din bodin zulúm gorát asé, ar nize baze hían zubanottú yó hoó. Giyói de 13 tarikor dino Godusarar Alleruar háñtzon manúic zeçé Sóiyod Husén ó moujud asé, híbar fúañti aró sózon asé, biyaggúnottú dóriyaré thiañ gunari loiyé honó kosúri sára. Híyar agottú 7 tarikor mazé yó Moulobi Rofik, ibá yó gudáttu aiyédde héçe híbar fúañti yó aró fañszon asé, hítarattú yó dóriyaré thiañ gunari loiyé. Endila din bodin zulúm gorát asé dé Sekké Muhíte. Aró endila zubanottú añár raçú no uçédde yíanolla bóliyaré aññí zulúm gorídde héen hoiyaré hoóat asé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.